Apa syarat-syarat meulampôh, Bang? Oh, syarat-syarat meulampôh. Syarat-syarat meulampôh. Yang pertama, lampôh bèk jiôh. Yang kedua, pageue beukukoh. Yang ketiga, rumoh bèk riôh. Yang keempat, lanja bèk putôh. Yang kelima, apabila lampôh merasa jiôh, inong muda peuduek di lampôh. Nyan pasti berhasil. Ah, masih berhasil lampôh. Hai, baru sedang bila jak lampôh. Inong tuha hanjeuet mè u lampôh. Ah, inong muda. Sebab pasti riôh. Ya, sebab pasti riôh. Pageue hana lé kukoh, ya. Pageue hana lé kukoh. Ya, kan? Jadi, nyan syarat-syarat meulampôh keu ureueng saja lagi. Nah, supaya lampôh bersih. Penutup, penutup. Nah, penutup. Oke, hemat mandum nyan. Meunyoe beulanja putôh, pakriban meunyoe beulanja putôh? Kan tak bisa beulanja. Kalau pageue hana kukoh, tak mau datang. Ya kan? Nah, akhirnya meunyoe rumoh riôh, kan hana satu manajemen. Nah, awak rumoh. Nyang inong peugah meunoe, inong peugah, tak kerja dalam lampôh, nah, inong muda nyang teupeu. Wah, ya. Supaya rumoh bèk riôh. Ah, benar.